Üheksandate klasside õpilased on olulise valiku ees , kuidas ja kus oma haridusteed jätkata . Ukse ees on sisseastumiskatsed gümnaasiumidesse . Tänavu on aga testide sooritus eriti pingeline , sest gümnaasiumikohti Tallinnas on 20% vähem kui õpilasi põhikoolis . Tallinna põhikoolide lõpuklassides on täna nii palju õppureid , et praeguse seisuga 10-st 9. klassi õpilasest 2 gümnaasiumisse ei pääse . Tuleb arvestada sellega , et konkurents gümnaasiumikohtadele on suur ja kes soovijate hulk on suurem kui vastuvõetavate hulk . 9. klass on nüüd see aasta , kus tõesti tuleb elu esimesed olulised otsused , mida sa pead ise tegema . teravaim konkurents on muidugi eliitkoolidesse . Nagu juba traditsiooniks saanud , on neli neist , Gustav Adolf 21. kool , Inglise kolledž ja reaalkool sisseastujatele paika pannud mitmest testist ja voorust koosnevad ühiskatsed . see test peaks näitama nagu sellist taset , kui noh , tegelikult see tase ei vasta sellele , millele test on tehtud , siis 10. klassis võib väga keeruliseks minna . registreerumine ühiskatsetel algab täpselt nädala pärast . Katsed ise toimuvad märtsist aprillini . Sõltuvalt viiruse levikust tehakse need kas täielikult e-keskkonnas või jäetakse e-keskkonda ainult esimene voor . E-testide osa on muide sel aastal ühildatud ka Kadrioru Saksa Gümnaasiumi Jakob Festholmi ja Tallinna Ühisgümnaasiumi ühiskatsetega . Ülejäänud linnakoolid on sisseastujatele paika pannud enda testid . Nende korraldus ja ajakava on leitavad koolide kodulehtedelt . Me ikkagi tahame saada siia neid õpilasi , kellel on kujunenud välja või on harjutatud või õpitud selgeks õpioskused . Et nendest faktiteadmistest , mida enamasti testidel kontrollitakse , on palju olulisemad õpioskused . plaanin minna kolmikenelikatsetele . Ma sooviksin minna kas reaalkooli või KAG-i õppima reaalsuunale . Tallinnas nii palju kui võimalik kolmikkatsed , Mustamäes üritan . peaaegu kõikjale , kuhu ütleme nii , et bussiga saab , et kindlasti vaheaastat ei tahaks jätta . siis on ju väga-väga palju neid igasuguseid teste ja kõiki neid olemas , et on sul ka kõik ajad vaadatud , millal mis toimub ? nii palju , kui koolid on välja andnud , jah . et kalendris on kirjas ? Vabariigi Valitsuse korraldusega muutub alates tänasest lähikontaktsete laste ja õpilaste karantiini jäämise kord . alates tänasest ei pea vaktsineerimata lähikontaktsed lasteaialapsed ja õpilased enam karantiini jääma , kui neil puuduvad Covidi haigustunnused . leevendus kehtib kõigile kuni 18-aastastele kaasa arvatud ja 2021/2022 õppeaasta kestel 19-aastaseks saavatele õppijatele , kelle lähikontakt leidis aset lapsehoiuteenuse osutamisel , koolieelses lasteaiaasutuses , üldhariduskoolis , kutseõppeasutuses , huvikoolis või noorsootööasutuses . koroonaviiruse leviku monitoorimiseks jätkub kiirtestimine üldhariduskoolides ja kutseõppeasutustes 2 korda nädalas . positiivse testitulemuse või haigustunnuste esinemise puhul tuleb jääda koju . lähikontaktsetel õpetajatel on soovitatav testida end iga päev . vaktsineerimisbrigaadi saab Tallinnas endale koju kutsuda veel veebruari lõpuni . samuti on kuu lõpuni avatud kõik 4 Tallinna koroonaennetuspunkti . kui edukas on olnud vaktsineerimine koduvisiidina , seda käisime täna uurimas . koostöös Tallinna linnaga osutab Elred OÜ COVID-19 vastu kodus vaktsineerimist Tallinna piires kuni 28. veebruarini . visiit ja vaktsineerimine on tasuta , sealhulgas ka ravikindlustuseta inimesele . vaktsineerimine on koju tellitud liikumisraskuste ja haigestumise põhjustel . enamasti on teenuse kasutajaks eakad või puudega inimesed , kellel on raskused ise vaktsineerimispunkti tulla . alates 3. jaanuarist kuni tänaseni on Elred OÜ teinud kokku 352 koduvisiiti . alates sügisest on kodus vaktsineeritud 1300 inimest . brigaadile on üheks koduvisiidiks ette nähtud 30-40 minutit . me kõigepealt tuleme , räägime , küsime , et kui patsiendil on küsimused , siis teeme vaktsiini ära ja siis juba peame istuma , jälgima , kuidas ta kannatab selle vaktsiini saamise . ja kui tekivad veel küsimused lisaks , et siis proovin vastata nii palju , kui ma oskan . kõige rohkem on koduvisiite tellitud Mustamäe ja Lasnamäe linnaossa . aktiivsemalt on seni kodu vaktsineerimise teenust kasutanud üle 60-aastased naised . samas on olnud ka liikumisraskustega lapsi ja teisi koduseid patsiente . Tallinnas jätkavad kuni veebruari lõpuni tööd ka 4 koroonaennetuspunkti , kus saab eelregistreerimata vaktsineerida .
Alates märtsist jääb avatuks Vabaduse väljaku ennetuspunkt ja Linda Kivi asemel alustab tööd Tondiraba vaktsineerimispunkt. Inimesed, kellel on tulevikus vaja saada vaktsiin ja neil ei ole endal võimalik vaktsineerimispunkti minna, korraldatakse see nende jaoks ikkagi kodus. Haigekassast siis kinnitati meile, et need inimesed, kellel on tulevikus vaja saada vaktsiini ja neil ei ole võimalik ise jõuda vaktsineerimispunkti, siis nende jaoks korraldatakse kodus vaktsineerimise. Vaktsineerimise koduvisiidi aja broneerimiseks saab ühendust võtta ekraanil oleval telefoninumbril. Restaureerimistoetuste abil on uue elu saanud mitmed vanad ehitised Tallinna linnas. Abi saab nii ajalooliste hoonete säilitamisel, restaureerimisel kui ka algse kuju taastamisel. Kellel soov veel sel aastal oma maja korda teha, saab alates tänasest taotleda restaureerimistoetust. Sel aastal eraldatakse linna poolt restaureerimistoetuseks kokku 300 000 eurot. Toetuse maksimaalne suurus on 25 000 eurot ja maksimaalne määr kuni 75% restaureerimistöö maksumusest. Tallinnas on palju mälestisi ja mitmeid miljööelasid. Ja see, mis muudab nad eriliseks ja mõnusaks, ongi tegelikult see nii-öelda terviklikult restaureeritud hooned. Ja et tulla siin eraomanikele appi hoonete restaureerimisel ja ajastu omasel säilitamisel, selleks ongi need toetused mõeldud. Eelmisel aastal tunnustas linn eeskujuliku restaureerimistööd 12 juhul. Peapreemia sai laia ja Suurkloostri tänava nurgal asuv hoonekompleks, kus sajandite vanuse hoone fassaadidel on nüüd ajaloolised detailid eeskujulikult eksponeeritud. Preemiaga tunnustati ka Kalamajas Kungla tänaval asuvat miljööväärtuslikku elumaja. 1932. aastal valminud kortermajal restaureeriti linna toetusega maja fassaad, keldrikorrus ja välisukse portaal. No maja oli tegelikult üsna nukras seisus, et värv oli värvkoorus ja nägi suht õnnetu nägi välja. Ja siis me võtsime koos maja elanikega võtsime otsuse vastu, et tuleks restaureerida. Aga me otsisime ka toetusmeetmeid ja siis oli rõõm näha, et Tallinna linn toetab restaureerimist. Kungla 17 restaureerimine läks maksma umbes 30 000 eurot. Majaelanike nõusse saamine polnud lihtne, kuid kaasa aitas korteri ühistu väiksus. Ka kõik said aru, et fasaad vajab restaureerimist. See ei olnud lihtne, aga me leidsime ikkagi need võimalused ja just tänu sellele ka, et me selle restaureerimistoetuse saime, et siis see nagu õnnestus. Restaureerimistoetuse taotlust saab esitada Tallinna linnaplaneerimise ametile kuni 10. märtsini. Euroopa Keskkonnaagentuuri värske uuringu järgi on Tallinn rohelise haljastuse ja parkide rohkus osas Euroopa pealinnade hulgas esikümnes. Linnarohelus osas on Tallinn 7. ning puude rohkus osas 8. Samuti leidis uuringus eraldi äramärkimist Tallinna botaanika ja meelteaed. Tallinn valiti 2023. aasta Euroopa roheliseks pealinnaks. Ligi viiendiku Tallinna pindalast katavad riiklikul ja kohalikul tasandil kaitstavad alad ning Tallinn on ainus Euroopa pealinn, kus on ka raba. Keerulisel koroonaajal on Tallinnas oluliselt suurenenud vajadus kriisihooldusperede järgi. Need on pered, kes saavad hätta sattunud lapsele pakkuda ajutist peavarju. Kui aastas satub Tallinna laste turvakodusse ligi 300 last, siis kriisihooldusperesid, kes väikelastele turvakodu asendada suudavad, on terve Eesti peale praegu ainult 3. Väikese lapse eraldamist perekonna juurest tuleb meil kahjuks liiga palju ette. Tavaliselt viiakse need lapsed turvakodusse. Samas on Eestis ka mõned üksikud kriisihoolduspered, kes on ööpäev läbi valmis jätta sattunud lapsele ajutist kodupakkuma. See oli kell 2 päeval, kui mulle helistati, et nüüd on selline olukord, et on olemas üks tüdruk, kes siis vajaks kohest hooldust, et ta on hetkel laste haiglas, temaga on kõik korras, ta lihtsalt veetis öö seal jälgimisel ja nüüd oleks siis võimalus ta paigutada siis meie juurde koju. Kriisihoolduspere on väikeste laste puhul parem variant kui turvakodu. Kuid selliseid peresid on meil liiga vähe. Meil kõige noorem laps, kes on olnud kriisihooduspere teenusel, on 4-kuune. Me vist keegi ei kujuta ette, et 4-kuune laps pannakse sinna kusagil turvakodusse. Ja kui ma ei ütle, et turvakodu paha variant on, aga ta ei ole kahtlemata nii väikestele lastele hea lahendus.
Tihti jõuab lastekaitseni info hooletusse jäetud lapse kohta tänu naabritele või juhuslikele möödujatele. Jah, no kuni 5-aastased, 6-aastased. Et see teada ikkagi jah, tuleb meil siis kas naabrite kaudu või on siis juba naabrite kaudu jõudnud siis politseisse ja politsei on toimetanud ja siis politsei kaudu jõuab meile. Suurem osa lapsi liigub edasi turvakodusse. Tallinnas jõuab aastas turvakodusse ligi 300 last. Kui mõelda sellele numbrile, kui palju kordi ja kui vähe meil tegelikult peresid, et kui me räägime kriisihooldusperedest, kes pakuvad seda ajutist hoolt, neid on 3 täna üle Eesti ja Tallinnas üle ühtegi. Seetõttu otsitaksegi peresid, kes tunnevad, et neil on valmisolek ja võimalus pakkuda ajutist hoolt hätta jäänud lapsele. Kriisihooldusperede ettevalmistuse ja toetamisega tegeleb SOS Lasteküla Eesti ühingus soovijatele ka vajaliku infot jagatakse. Tallinna kesklinna Tuvipark on muutunud ka sel aastal jääskulptuuride pargiks. Külastama ja vaatama võib juba kohe tõtata, sest ilmataat on otsustanud soojakraadega Eestimaa suunas saata. Siin Tuvipargis saab terve veebruarikuu näha jääst muinasjutu tegelasi ja müütilisi olendeid. Selle aasta jääskulptuuride autoriteks olid Donatas Mookus, Inese Valtere, Karlis ja Maia Iile Lätimaalt. Kunstnikud usuvad, et inimeste reaktsioon ja tagasiside saab olema hea, sest Tallinn saab endale silmailu, mida nädalaid nautida. Iga aastaga tõuseb jäämoodustiste kvaliteedi tase. Sel aastal saab pargis näha tuntud muinasjutu tegelasi ja müütilisi olendeid. Kas kõik skulptuurid on nüüd üle vaadatud? Ei, veel mitte. Aga mis on esmalt silma jäänud? Ma arvan, et draakon. See oli nagu suur jäge. Ja me just tegime pilte ka sellega, et see oli päris jäge. Mis te arvate, mis selle aasta teemaks võib olla? Vana Kreeka müüdid ja legendid. Kus sa teadsid seda? Sest Kerberos ja kõik need teised kentaurid, nad on seal pärit legendidest. Ma olen ka lugenud Vana Kreeka müüte ja mul on nende raamat ka olemas, et seal olid ka need tegelased sees. Kus koolis te käite, et te kõik nii targad olete? Tallinna Prantsuse Lütseum. Kesklinna valitsus korraldab Tuvipargis kultuuride näitus 2. aastat. Kuigi ilmataat veel seda ei näita, murrab kevad juba vaikselt peale. Kui soovid neid jääst valmistatud muinasjutu tegelasi oma silmaga näha, võta üks tore jalutuskäik Tuviparki juba täna ette, sest et oma silm on kuningas.